Mo kí ẹ̀yin olólùfẹ́ èmi Àgùntàn Ọ̀rúnmìlà, àdúrà wa gbà o. Ẹ jẹ́ ká wo kíní ìlànà bàbá ń pè ní ekòló àbàtà. Ṣé ti rí òun náà ní ẹ rí òun ló ń rìn lọ yẹ tó gùn yẹ, òun làwọn bàbá ń pè ní ekòló àbàtà. Gbogbo àwa tá à ń béèrè fún iṣẹ́ tí nǹkan ọmọkùnrin fi ń tóbi tó fi ń gùn sí, tó fi ń yọ sí, ìjẹ́ rí pé kíní yẹn ń kákò, tó bá ti kákò á tún gùn síwájú. Bẹ́ẹ̀ ni ó wúlò dáadáa fún nǹkan ọmọkùnrin tó bá súnkì àbí tó kéré jọjọ orí tá a dẹ̀ fẹ́ kó gùn sí dáadáa. A lọ wá ekòló àbàtà yìí, a lè wá bíi mẹ́rin, a lè wá bíi márùn-ún, tá a bá ti rí tó tó iye yẹ, a wá gun òun nìkan lákàn rọra gun mọ́ṣẹ́ dúdú. A wá rọra máa fi ọṣẹ yẹ, a máa fi fọ nǹkan ọmọkùnrin wa, a máa fọwọ́ wọ síwájú, a máa fọwọ́ wọ síwájú tá a bá ti ń lò ó. Bẹ́ẹ̀ ni yóò mọ jáde sí, yóò sì mọ gùn sí, àdúrà wa gbà. 07031 83 45 83 òun ni nọ́mbà èmi ọmọ Ọ̀rúnmìlà. Mi ò ní nọ́mbà méjì o, ẹ jọ̀ọ́ ẹ tún rí i pé àkàn ń ṣeré jáde ni mo tún rí, mo rí pé á wúlò fún ẹ̀yin olólùfẹ́ mi, fún ẹ̀yin tẹ́ ń pè mí fún nǹkan ọmọkùnrin tó bá kéré ju ọjọ́ orí, ó wúlò dáadáa fún àdúrà wa gbà. Torí aláṣírí kò sí nǹkan tí ẹbí téèyàn bá ti ń lọ bìkan, èèyàn lè tún rí ewé kan tó ní ewé dẹ̀ wúlò, èèyàn á já dání sílé, èèyàn á tún rí ewé wúlò, èèyàn á já dání sílé. Bẹ́ẹ̀ ni àṣírí ṣe ń pé ìbàyàn àgbàlagbà, ìsílé làwọn bàbá wa ń pè é. Òun ni ò sí mọ́ láyè sí i. Ayé ìgbà bàbá wa ìsílé pọ̀, wọ́n lè rí ọ̀rá tí atẹ́gùn tó gbé lọ sókè tó dá padà wálẹ̀, àwọn bàbá wa mú wá ní ó wúlò. Wọ́n lè fi sínú ilé fòdìdí oṣù mẹ́ta, oṣù mẹ́rin kọ́mọ̀ ìtì lò ó. Olùdómi lè fi sílé fòdìdí ọdún méjì kíṣẹ́ ìwúmọ̀ ìtì wá, ṣùgbọ́n òun náà ń pè ní sílé. So àdúrà wa gbà, ibi ẹ̀yìn lè máa rìn lọ kó rí nǹkan tó wúlò ká dẹ̀ fi ṣe ra wa láǹfààní bí irú ilé tí a rí yẹ. 070 31 83 45 83 òun ni nọ́mbà mi. Mi ò ní nọ́mbà méjì o, ẹ jọ̀ọ́ tẹ́lifọ̀dì bá fún wa ní nọ́mbà pé nọ́mbà ti tẹ́lẹ̀ yẹ kò sí nẹ́tíwọ́ọ̀kì lórí ẹ̀, àbí kò sí iná lórí ẹ̀, àbí wọ́n ti jí lọ, tó jẹ́ pé wọ́n á jí ayé gbogbo ìdílé pátápátá náà jí lọ, kì í ṣe fóònù tèmi. So àdúrà wa gbà, ẹ jọ̀ọ́ mi ò ní nọ́mbà méjì, nọ́mbà mi ẹyọ kan yẹ tí mo pè yẹ òun ni nọ́mbà tẹ́ lè fi ríṣì mi, àdúrà wa gbà o.